No, moi drodzy, liebe Landleute, jeżdżę teraz na miejscu, gdzie jest pochowany Ewald Latacz. 2 godziny szukania, mam tu taką mapę. Zerknijcie się, tu jest tych, to się nazywa Lage oder Gewan 13. Tu mniej więcej jest w tym miejscu. Natomiast tak, popatrzcie, niestety grobu nie ma, jest tylko Grabstelle to się nazywa, czyli miejsce, gdzie było. I tu, że teraz właśnie zidentyfikował to, bo tu są numery, jest numer 10020 i od tamtej dróżki, jakby się tu poszło, to widać, że tu jest już pora tych grobów zlikwidowane, są puste miejsca. I właśnie tu od tego drzewa, a właściwie od tamtego pomnika, który miał numer, wyrachowałem, że to jest tutaj 7 kroków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu jest nawet numer jakiś. O kurde. 6, 7 i wyłazi mi to jest to. No powiem tak, trochę rozczarowany jestem, ale też nie można było się spodziewać cudów. Popatrzcie, jakie fajne miejsce. Też tak przez to łażenie po tym cmentarzu tutaj tyle razy nazwisko Müller to jeszcze nie widziałem, no bo wiadomo, no tam nie ma tylu namiotku kajmieszką w Kaleta w Stallhammerze, jest tylko minomy są, także jest tam tylko pochowany mój dziadek, babka i fater, also nie za dużo. O Großvatrze to Godołek tam nie, to tam gdzieś jest na Eiflu za Koblencją. No i też tu było kupa fajnych nazwisk takich jak na przykład Ślimok, Mysz, co tam jeszcze było? Ślizona na przykład, no Ślizona, zależy jak to czytać, parę takich ruskich nazwisk, także widać, że tu jest multikulti, nie? No i tak by to trzeba zakończyć. Misja została zrobiona. Pozdrawiam kolegę Sebastiana Fischera. Tak samo też Ferajna Śląsko pozdrawiam. Co mogłem, to zrobiłem. Ale zawsze było to bardzo ciekawe odkrycie miejsca pochówku, czyli Grabstelle takiego polskiego działacza, jaki był Ewald Latacz. No i pozdrawiam. Dawajcie jakieś sygnały, jakby trzeba jechać jeszcze po Niemcach. Jestem tu na miejscu. Od jutra urlop i co? Reise nach Heimat, nach Schlesien. To widzimy się w Heimacie. Pozdrawiam. Wszystkim życzę frohe Weihnachten, wesołych świąt, rodzinie spędzonych im familiären Weinsamen und gesinnte Weihnachten. Tschüss.